Pang pitu. Ada yuk kecil. Iya. Nah, proses pembuatan baru banyak-banyak sekali tuh. Sejak lahir nih. Gue pas, yang kalau proses itu banyak sekali tuh, tidak bisa dihitung karena ada kelupaan pada saat itu. Seperti apa? Koh, ya cang. Kelas otak ci bejoh ya cang kayak gini ci nyamuk. Bebek ci udah jasa kini, jadi. Wah, saya ngerti. Ci ya mau. Pang pitu lemo secara ané madan kelahir, secara ané madan agama Hindu menyebutkan kelahir itu pang pitu. Pang pitu. Ané pang enam tuh uling dewasa menjadi orang tua. Oh, ya dewasa. Akhirnya nu upacara ané madan nganten. Nganten. Nganten, nganten, nego ngikat. Ngikat. Ya boy mau ikat disebut ané madan makurenan. Makurenan. Maku rena. Maku rena. Maku maca rena demen. Oh. Mara disebut somah. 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 So umah. Oh. Song ané besik anggon umah dong alih song kopi sagau. Kecuali kepepet. Oh. Dadi, dadi. Sing dadi. Yo kan apa kok tembus gajah, eh? Gajah di jok. Ketara.